Good evening. মই আহিছোঁ এই বাঘে খোৱা মানুহ ঘৰলৈ। এতিয়া বাঘে মানুহটো কেতিয়াবাই খালে, এইটো বাঘে খায় বুলি গোটেইটো জানেই। এইটো পষ্টমৰ্টেম ৰিপৰ্টটো কিয় দিয়া নাই আপোনালোকে? এক্স গ্ৰেচিয়াটো দিব পৰা নাই তেওঁলোকে এইটো কাৰণে। এইটো আজিয়ে আপুনি ব্যৱস্থা লওক দেই। গোপীনাথ মিলি। গোপীনাথ মিলি, এই বাঘে খায় গোটেই পৃথিৱীয়ে জানিছে। আপুনি ক'ত আছে, কোনখন পৃথিৱীত আছে আপুনি? চিঞৰি দিলে, চিঞৰি দিয়াৰ লগে লগে সি দৌৰি আহিলে অকলে। ধৰাব নোৱাৰি নেকি এইটো? পিঞ্জৰা চিঞ্জৰা পাতি তাত চলিবলৈ মানে উপায় পাব দেই। এই দুটা কথাই মই আপোনাক ক'লোঁ, আপুনি অকণমান টেক আপ কৰিব নেকি? Hey guys, silo anu video do takam ragam kumríksudung, ngo dung Ipoya Tiniali sé kaparupé, odokké ngok Bosonti sé. Ngolu gídak Selek Longkok Sumna dokké jega ropé, okkom mílo silo ngoluk Okhom sorkar manoniyo krishi montri Atul Bora sir bí gíyé. Émpila ngolu Selek dolung bok gírak je éré durbogiya poriyal dém, Sumna dokké éradém, bí sahajjo okko biyén, éré podém sakori bipé émna bulu di, Kaziranga DFO phalor pora lukéém dak. So éré real pé biyépé bipé mane éro bíro agom appídém tatkap gíyé ngolu. Kobor langkol gídak, odokké éré éraropé sahajjo binam léka ngolukké Okhom sorkar manoniyo krishi montri Atul Bora sir bí gíyé émna tatpadung, bí bulum cheque juge silo poisa 8000 ko help lemdung. So, odok bikhoye ngolu ajak kinpé chesta bolok pínggelapé nolu video léngkane nolu video end pé kabitil dul. 1 hour later. So guys, ngo tola tola, supak kampon ko A to Z, kampon ko A to Z, Biswajit Bori gípurung bulu damin bike pamna, ngokké Bosonti dé télé. Okay, so supak ngolu gíyébong, besi ko agom lul dumapé, so ngolu aum gídak, nolum Selek dolung, Sumne dokké dolung bopak, pínggen nolum léngkanpé chesta ya. যিটো গাইজ, মই ৰিয়েল gítakane তেনেকুৱা নহয়। Majot lokké sém Dipak Kangkung Deboda আৰু sé kato. Supak kapé Deboda, aja igam da. কমৰটো দিব নে, ইমান বেজি দিব নে? বাইদেউ। কিমান জেগা লাগিছে আকৌ? Supak. কৰি আছো, লাজ নালাগে। তিনিডাল বেজি মাৰিলে এতিয়া। So Deboda supak sémpigel mane. So supak disoi toka dugla gídak do mane sémpé lamta do ipak kang mane turning dém gurai do. So turning majot do émpila supak injection dém bipanam bidung. So oxygen nam dé contact ipak kang kintu bahut bostu dum injection gasum bipanam bipak dung supak. So supak télé bandage iyala ta. Aru sé baideu bí biyar na bang treatment dém ipo bidung, so injection dém bulum bidung aru. So guys, gíparu yébong, odokké Deboda ajak aigam dakkun. Aigam kumam gíyébong, so gínam dé bottan do ima. So aigam kumulo pak gíyé. নহয়, একো নাই। মানে 8000 ko হ'ল আৰু, 8000 আজেদাৰি দিব পাৰোঁ, সেইটো বেজি চেজি নিদিওঁ, এইটো একদম এক্সৰে কৰি পায়। আঁঠুটো অলপ দুখ পাব পাৰোঁ। বহুত দুখ পাই পিনি অলপ পাব পাৰোঁ না কৈছে। পেগু, দিব পেগু, হয়। Supak idé ma upak iyé marung Deboda bí. So idé alag dé mane ganti idé pak na to aru bela alag ganti bí pak. So supak tani sé mane ayo duga dung oleo gípanam pin supak. বিলাহী, মাটিমাহ, কলামাহ, মচুৰ দালি, ৰঙালাও সেইবোৰ নাখায়। বিলাহী খাব পাৰি, হেৰি নেমু খাব পাৰি। কাজি নেমু দুটা। Thank you, ma'am. Welcome. Bye. So guys, supak lenda kubong tani sé lengurang kang jang ko. Deboda ghotona dé na, supak ki type mane nokké dupakkan bostu. Okodémpé bostu notun bapé ngo kapu to kuma bostu. মানে ঘটনা পিকানা, মানে অলপ স্পীডত গৈছিলোঁ 40 মানত। মানে টাৰ্ণিং এটাত মানে émpé luido, lampé kuksal dungato। মানে চুচৰিলা, মানে এক্সিডেণ্ট এটা হ'লে উপায় নাই আৰু। So, ekeo gítaga speed agampé gídom enekua ghotona to hoi gol. So, bike sé idé ai. Idé gail tang okkai tang kuni tomang, idé pakkang idok kobar idé not tajau ko. এইটো অলপ গ'ল। Okay, এইটো অলপ গ'ল। Idé arsi gau kuru rajak ser kang. So, bike dé idé ana. So, idé arsi soro kajari noiya gau to. Noiyak to scratch hol kintu okkosin bettoma. So, idé rokka. অলপ দাগি হ'ল আৰু। বেয়া ঘটনা এটা হৈ গ'ল, guys. Okay, যাম। ক'বলগীয়া আছিলে, হাত ভৰি যে নাভাঙিলে, émpé ঈশ্বৰক ধন্যবাদ। So, bottan ghotona bitomang émna lupa dakbo na. So, bottan ghotona bimala, sémpi kabo na. Odokké guys, lupo aisa, ngok Bosonti sé pak supak. Gílabo émna lutil. Supak sé ako pharmacy sok ala lapanam pidungkung. So, ala arang olok kana piri kiludam nengam tobong. So, ako iroko tablet molomam lapadung. Odokké sé ako pharmacy ko sorok kako guys, gípana om bike dém lalen taram na tute. So guys, ngokké ready. So, no bike dém lalen pota. Odokké বাৰু ngolu দিয়ক, aigamdak tani de odokké দিয়ে বাৰু। বেছি ঘূৰিব ফুৰিম আৰু। So nol mayo ka tani de dém pige rasin kap gínam nol mabol gíboranam na. So gílara amsurang pila. Odokké Deboda gílain gílamain final dém luto. No পাৰিম। No problem. So video content. কিন্তু মানে আলেপে মানে কি হয়, মানে, আজি জীৱন এক্সিডেণ্ট এটা হৈছে। Mane édém bikang tani. So mane dera dera nam ba kapa to mane dera lagi nam kare to mane so. So guys, supak ngo Selek dolu pítakbong. Sé kapang namté nolu appíngké kangkinnam choreographer, heroine, ngolu Subipiya, bulu ukumé. Ukumé moladung, odokké bíngma, ngok accident namdém kobor tatdung. Tele okka, কি কয় আপোনাৰ, noboga pímangor apa, maito, asop de. উপায় নাই, donmain beji tinta ngo langgal gídung. Hospital. Odung ika anin do. Okay. একো নাই, হৈ যায়। হ'বলগীয়া আছিলে, হৈ গ'ল, odokké, so, ngo mane sé sister, bím ajak interview langkol gídung. Nolum interview lanam sin lengkanye. Okay, bíkma idé, Biswajit Kampon ko gídung, odokké Subipiya buluk sé ukum. Mane, kangkanon appun ko sin dung bulu ukum te ekdom. Kampon appun. Moja. Okay, so ajak lengkanpa buluk ukumém sin moladung, letingém moladung, kapaidun. হে কৃষ্ণ। Accident ai mabong rong malai. No, একো নাই, এইটো হৈ গ'ল আৰু সুবিধা mola dung mola api jam sin toli pama no. Siloni pui kan? নাই, নাই, অকল musil. Édé mang, édé hir attack. এইটো। অকল গাঁঠি গ'ল। Émpé mane yutka. Yutkang. Slip হৈ গ'ল, bike dé ajjauko কষ্ট পাটো বুলি। অলপ দাগি হৈছে। Idik lom nai Deboda no, sem papun kapit kosolung kane. Idé অকণমান দাগি হ'ল, সেইটো। অকণমান নহয় আৰু, idé এইটো গ'ল। Okay, এইখিনি হ'ল, এইটো হ'ল। Okay, যি কি নহওক, supak ngolu sister lenna dung, ajak lengkanmi sister. Guys, supak ngolu interview lanam légangé, so tedla dung, ngok sister, nolu appíngé kangkinang Subipiya Morang, bím layé, bík asino doying kinné. Nolu lekon video pa kapayé, camera ibiya ngoluké Kampon ko A to Z. Subipiya kanan lo, sunu camera lenni ma ngoluké Biswajit pak dung, bulukké kangkano ukumé mola dung. So, supak besi deri ke ma interview lapopé, nolu interview video ém next video pa kapayé. Okay, camera iyé Kampon ko kapé. Supak Deboda bí interview lapo émdang ngo cameraman pipayé. So, dona kai dung kemi ko ita yeso nodém porung alag lag pel jindak tu. Elpo kannam pidak ngo si. So guys, supak ngo bím interview langka, nolu kapayé next video ro. Okay, sé bulu ukum mudung ngolu. Kampon ko cameraman ibika, Biswajit. Okay, ngoluké sister. So, video dé pura dhamaka yé, bí gutei life journey. Bí okorok kaji music line dok gíaron édé pura modé nolu interview kapayé next video ro. Okay, sé bí reel bonam légangé pura ganam preparation ila dung, byosto. Odai son tani to odai solu palungol thake no, nolu to kindagei bong. Ngo kintu songkin mang tothapitu ngo sin try la dung, so ichula. Agi dé ajak petular armi cholamo, odokké ngokké horu eta accident hol, video krem nolu maje maje part hoipa. খবৰ খাতি ৰাখিছোঁ যদিও যদিও আহিব পৰা নাই, কাৰণ বিধানসভা আছিল, তাৰপিছত কেইবাটাও কেবিনেট, এনেকে অত্যন্ত জৰুৰী কামত ব্যস্ত থকাত আহিব পৰা নাই যদিও খবৰ খাতি ৰাখি আছোঁ আৰু যোগাযোগ ৰাখি আছিলোঁ। তো আজি আহিলোঁ মই এতিয়া ভেটাঘৰত, আৰু বহুতখিনি আহিছিল। গোপীনাথ মিলিৰ বাঘৰ আক্ৰমণত মৃত্যুৰ খবৰটোৱে আমাক অত্যন্ত মৰ্মাহত কৰিছে আৰু উদ্বিগ্ন কৰিছে এইকাৰণেই যে কাজিৰঙাৰ পৰা যথেষ্ট দূৰত এই অঞ্চলত বাঘৰ আক্ৰমণত এনেদৰে মৃত্যু হোৱা ঘটনাটো আমি সহজভাৱে ল'ব পৰা নাই। অৱশ্যে চেলেক গাঁৱৰ পৰা 5 কিলোমিটাৰ দূৰত ঘটনাটো ঘটিছে। ম'হৰ খুঁটি আছে বুলি আমি ঘটনাটোৰ দিনাই জানিব পাৰিলোঁ। স্থানীয় চুচেন আৰু বেলেগ বেলেগৰ পৰা কামানেও মাজে মাজে ফোন কৰি আছে। আৰু ঘটনাটো ঘটাৰ পিছতেই মই প্ৰশাসনৰ লগত যোগাযোগ কৰিছোঁ আৰু খুব ক্ষিপ্ৰতাৰে যাতে মৃতদেহ উদ্ধাৰ কৰিব পৰা যায়, তাৰ কাৰণে যাৱতীয় ব্যৱস্থা ল'বলৈ কৈছিলোঁ। আৰু সেইমতে ফৰেষ্ট, পুলিচ প্ৰশাসন আৰু আমাৰ প্ৰশাসনৰ ব্যক্তিও, চাৰ্কল অফিচাৰ আহিছিল। আজি গোপীনাথ মিলিৰ পৰিবাৰ বা তেখেতৰ অৱস্থাটো দেখি বা স্থানীয় ৰাইজৰ অৱস্থাটো দেখি অত্যন্ত বেজাৰ লাগিছে আৰু তেখেতক কৈছোঁ আৰু মই ইমিডিয়েটলি যাতে এক্স গ্ৰেচিয়াটো মানে ক্ষতিপূৰণটো যাতে দিয়ে তাৰ কাৰণে ব্যৱস্থা ল'বলৈ ইতিমধ্যে মই বন বিভাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ফৰেষ্ট অফিচাৰৰ লগত অলপ আগতে কথা বতৰা হৈছোঁ। তেখেতে কৈছে যে পষ্টমৰ্টেম ৰিপৰ্টটোৰ নোপোৱাৰ কাৰণে দিয়া নাই। মই জইণ্ট ডাইৰেক্টৰৰ লগতো কথা বতৰা পাতিছোঁ। মই ভাবোঁ যে দুই এদিনতে সেয়া সম্ভৱ হৈ উঠিব। কিছুমান ফৰ্মেলিটি অবজাৰ্ভ কৰিব লাগে, তেওঁলোকে কৰি সেইখিনি কৰিব। আৰু ইয়াত মোক সকলোৱে কৈছে যে এই ঘটনাটোৰ পিছত ম'হকো আক্ৰমণ কৰা বুলি তেখেতসকলে গম পাইছে। মানে বাঘটো হয়তো আছে, আৰু বাঘ একে ঠাইতে নাথাকে, অলপ ইফালে সিফালে ঘূৰি ফুৰে। গতিকে তাতকৈ বেলেগ ঠাইলৈ গৈও হয়তো কাৰোবাক আকৌ এনেধৰণৰ আক্ৰমণ কৰিব পাৰে। সেইটো এটা আমাৰ কাৰণে উদ্বিগ্নতাৰ বিষয়। সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কৈছে যে আমি কেমেৰা সকলো ফালে ফিট কৰি ৰাখিছোঁ আৰু এক্সট্ৰা এডিশ্যনেল ফ'ৰ্চো ফৰেষ্টৰ দিয়া বুলি কৈছে। পুলিচকো এই ক্ষেত্ৰত এলাৰ্ট হৈ থাকিবলৈ কোৱা বুলি কৈছে। গতিকে বাঘটো যদি ধৰিব পাৰে বা ইয়াৰ পৰা খেদাই পঠাব, নহ'লে খেদাই পঠোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেই কথাখিনি কৈছোঁ। আৰু পৰিয়ালটো শ্ৰাদ্ধ কৰিব লাগিব, তাৰ কাৰণে আমি সহায় কৰিম। Okay guys, sé video dém besi are moke mau, ontoto 7 minute man besi kabong. Okay, sé Subipriya ngoluk sister ko kumo toka silo video mopom na ngoluk silo video kapo kato nai kato like. Channel jodi anu kiang subscribe la logote ruin kodo bell icon press lobona auto pa ampin related video guys na upload na pada. Okay guys, next video pa no reaction samisirkam.